We left our Uber and just ran. Wow. That's what I was just talking about, that I did in Boston. It always happens. And then, like, but the end of the story was I was like, this is the only option, so. oh yeah. And as soon as I got on the train and like sat down, I made the whole walk run with my drink in my hand. And then I sat down on the train sweaty and literally. Well, I knew this was my backup plan the entire time. I swear. That we were gonna run? Yeah. But I was I like, planned it all out. What do you think? I think of every option. I looked at his route when I ordered the Uber and I said, if we are running late, we're gonna run out on that corner. And I knew exactly how to get here. Right? For traffic. oh my god. You're the one who's ready with your coffee. So we're gonna meet again. King of flights. ペンステーションにアリドロがまたあったんで、ニューヨークの初日に食べたやつですね。また買ってしまいました。友人がおすすめしてくれたんですけど、ピノキオっていうのがすごい美味しいらしくて、あ、本当だ、すごい。こんな感じですね。生ハムに、うまそう。ちょっと食べてみたいです。
I think they said don't get out. So if you're not getting out, just timing-wise, we're You guys enjoy the train ride so far? Quiet? And also, folks, the cafe car is now temporarily closed. He will reopen when we make the announcements. We do thank you very much for your patience. Cafe car is temporarily closed. My bus should be down there or will be there in just a few moments. Once again, if you're looking for the Vermont Transline bus, please proceed to the front entrance. Just between the sliding doors is an elevator to your left. Take that elevator to the first floor. And the back into the building, and the bus bay area is to your ち left. ょうど3時間近くですね。3時間近いな。2時間45分ほどです。ニューヨークの首都の割にはすごい小さいというか、人があんまりいなそうな雰囲気ですね、全体的に。駅自体は立派ですけれども、あんまり人はいない感じです。まあ電車で3時間もすると考えてみたら結構遠くまで来てますから、やっぱここには州の行政区間しかほとんどない感じなんでしょう。本当に何もないし、周りもほぼほぼ何もないです。ハドソン川がここまでつながっているんですが、本当その川以外何もないですね。ちなみにここでハドソン川とは分かれて、これから内陸の方に入っていきます。ちょっとあっちの方は街が見えますね。古い建物も見えるので、あっちの方が行政機関なのかもしれません。アルバニーでは、10分ぐらい止まるってことだったんで、ちょっと降りてみた感じです。じゃああと6時間ぐらいこのままアムトラックに揺られたいと思います。Are you saying? I think my flight's Monday, the 15th. Yeah, New Jersey. And then I think do whatever. Wednesday will obviously be the transfer to the customers. But besides that, the rest of it, she has to do karaoke on Friday. I go to her friend from work's rooftop thing. Maybe the day of her birthday or a different day, whatever day it is. Then you can just come to Macy's house and stay with us back on.
Next station stop is Rome. Rome is the next 15 minutes running time. Next station stop is Rome. 15 minutes running time. マンチェスター駅まで来たんですけれども、もうこっちまで来るとほとんど乗客がいないですね。もうほとんどカナダとの国境に近い場所になります。シラキュースぐらいまでは人が結構乗車もしてたんですけど、ほとんどいないですね。ニューヨーク州で3番目の街らしいですけど、特にどんな惨状があるんだろうってぐらい結構田舎道ですね。今5時半です。10時20分に出たので7時間乗ってきた形になります。あと2時間ほど乗るとナイアガラ終点ですね。終点のナイアガラまで着くような感じです。これがここの街の全容ですかね。反対側はほとんど何もないので、こちら側が街なんだと思いますけど、なんかいい意味でも悪い意味でも簡素な感じのする街ですね。もうすぐそこがカナダなので、トロントとかとのやり取りがもしかしたら多いのかもしれないですね。でもあそこにはなんかでっかいマンションがあるな。街には不釣り合いなほどあのマンションは大きいですけど、
ちょっと空気が冷たくて。ああ、on the train. Yeah. Okay, thank you. もう出るそうなんで、また乗りたいと思います。あと2時間ほどでナイアガラに向かいます。向かうというか到着します。You can give me back later. Yeah. Medyo ka-waste of time, but I only have バッファローに向かっています。いやー、朝10時からずっと電車乗ってるので暇でしょうがないんですけれども、ニューヨークのセブンイレブンで買ったチョコレートチップクッキーをチョコレートチャンククッキーを食べてみたいと思います。1.69 ドル、200円ちょっとってことですかね。セブンイレブンで売ってるものなんか基本的にそんなに影響してなくて、もっとそこまで変わらないぐらいで安いなっていう感じはありましたけど、どんなもんなのか。すごいしっとりしてますね。1枚280カロリーか。すごいな。この2枚で560カロリーだそうです。牛丼1杯分ぐらいありますね。でも確かにめちゃくちゃ糖分、日本のやつよりも、日本にもセブンイレブンこういうの売ってると思うんですけど、糖分がすごいな。なんか砂糖とかバターとかがめちゃくちゃ塗り込められてる感じしますね。ブラウンシュガーって書いてありますけど、確かにブラウンシュガーすごい使われてる。食事レベルで考えるんならいいかもしれないです。ちょっと一度で2枚食べるのはお腹いっぱいになりそうですね。アメリカの人にとってクッキーお菓子じゃなくて食事なんですかね。なんかそう思わせるぐらいのカロリー量でした。じゃああと1時間ぐらいでバッファロー、1時間ちょっとでバッファロー、もうあと40分ぐらいかな、プラスしてナイアガラに行きます。Next stop is Buffalo Exchange. Just move Buffalo Exchange. All doors will open platform side. Buffalo Exchange now arriving.
again, station stop is Buffalo Exchange. Now arriving Buffalo Exchange. All doors will open platform side. Buffalo Exchange Street. バファロー駅まで着きました。誰もいないですね。バファロー自体はニューヨークで第2の都市らしいんで、100万人以上都市圏に人が住んでるそうで、確かに街は多少ある感じです。ただもうカナダとのほぼほぼ国境ぐらいまで来てるので、もしかしたらトロントとかと仕事してる人が多いのかもしれないですね。で、やっぱ人が少ないからなのかもしれないですけど、多分みんなほとんど飛行機使ってるんでしょうね。ちょっと外出てもいいのか、やっぱもうすぐ出ちゃった。外出てもいいのかって他の人が聞いてたんですけど、タバコ吸えるかってダメだって言われてました。もうほとんど人が乗ってません。やっぱナイアガラに電車で来る、そんないないんですね。ニューヨークからナイアガラに電車で行くやつはあまりいないということが分かりました。なるほど。普通に考えたら飛行機で行きますよね。1時間とかで行けるんですしょうがないですね。あと30分ぐらいで着くはずです。割と時間通りですね。やっぱ東海岸の方のアムトラックはすごい時間が正確だなっていうのが、なんか感じているところです。